Phaijak no. Saida hwnba 50 cent. Chowmein style. Wow. Bai swtwi kotor bwswk thogwi. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Norok uansuk tongkhana ang tini biyango thangkha hwnwi, emni khe ang tini nogo phaijak, hinkhe tini kisa Khumulwngo thangwi tongo Anando Mela, norok khwna khwna Anando Mela choli tongo Khumulwngo, hinkhe angbo kisa tini last hwnwi khwnao hinkhe ba, hinkhe thangkha ta Anando Mela naina bagwi last, hinkhe last ni dino thangsinai bwle. Last ni din hinkhe ba kisa borok bangkha ta, tini emni khe borok belai kheno bangkha se last ni din hinwi. Hinkhe ani dol masa malai ri rwkha do, norok bono nukkhwna ani vlog o, agi rogo nukkhwna, hinkhe tini bo fatsa malai, suddenly se malaio, hinkhe o khe bini ma, hinkhe bini ma bai ba ang tini malaikha, suddenly se do, omo chwng kunu plan khai thangmaya. Scholarship ni ma kok swngo. Rang bai bereng phaida norok omo sala. Tamo? Scholarship ni rang bai bereng phaida norok tini. Last day. Ta pai last day ya khwna si himla. Tini si himla sa. Tini ya khwna. Abo sang tini phai bla sa. Ang amo hai khwna thanai. BL. Mela o se phai sokpaikha hwnkha hinkhe ba kisa sa nogo thangya sin swkang guri rok thangano hwnwi guri lai tonglaio ani o dol baino, hinkhe bono logi sano ang, emni khe bono ang logi sanma hinkhe tamo ang o toy train o kana bagwi do. Ang emni khe nakadula rok kaimaya mar kheno kiro nakadula le. Hinkhe o jaga o twi botol paina nai tongmani, twi botol aswk naithok naithok kwrwi bwla hwnkha hinkhe haiphano nai naikha. Hinkhe sitra sitra ni bagwi naliya. Twi phano jariya bak por nari o chwrai. 20,000 beton man, 20,000. Mai ang zero si. Along di saka. Ang khe asta wngkha mota kaliya. Bahai khe jeno suddenly malai tong phai tiro se kene. Berai uku bai khe do khaksa hinkhe tei khaksa tongkho bo beraijaknai. Area aswk torya haiphano borok dol dol ni bagwi uko dagarjagwi tongma bagwi aswk himtoya ta, himtoya no hwn saimano. Hinkhe yang kisa guri naikha. Chwrairokni kajaknai manwi ni hari helicopter, helicopter nungno labo chikon chikon. Ang khe saichungo hinkhe plane se hinwi tongo saimaya. Tabuk khe o jaga phaiuka ticket tana bagwi ani nephew bai kasinai. Finally borok mankha ang ani nephew bai kasinai hinkhe tak ticket tanbaiwi. Borok mayangwi bon sima tuksu. Ma, ang o haphuru first time kaphuru kirimani e, ma kap suko, nahala nakadula kirima sinsa. Tini last ni borok bangkha na, yang khana last. Haphang kunu ya, tini berai thama jao. Borok bangmano ro, line bachai ma tongkha. Ba, o ma, ang o ma aram nangjao, happen kiro. So funny, mendra ja, tu toy train na. So funny. O ma yo, kiriya de noro. Borok kwnwi se kalai dong. Norok kwnwi kiriya da? Ma, ang se ma bla sa ge. Oh. Oh my, oh, start pha. Thikya to khe. O toy train hwnma hwnkha hinkhe ang kiri phano, emni khe aram nangjago, kiri phano oro kathokjago do. Haiphano ang o nakadula le oma bakhlai thwina naima hai se wngjago. O nakadula khe ang swtwi rok kupro ano. Oh mayo. Paithang lasa. Toy train rok kabai ukubai tabuk oro chanani bagwi phaijak kha, chana bagwi dogano phaijak ta. Chanani aswk khe naisingwi ma tongkha, haiphano chaya o jaga o packing se khai twlangnai, ang khe to nogo thangwi chainai ta, ama song bai babu song bai hinkhe packing khai twlangsinai naisingwi ma tong. Chowmein style. Wow, chicken leg piece. Wow, moi mendra pokra dai. Thokno bo. Pokra dai tlang yak la. La lachi. Khai ke wahana mendra jar. Mo bai se ni. Thokano. Ei lollipop. Hinkhe mela rok bo nai pai bai kha hwnkha hinkhe ba cha manwi rok bo pai twlang kha packing khaiwi hinkhe tabuk khe nogo thangnani ram laikha ta hinkhe tabuk borok rok bo thangya kho kebo mane thangya kudo hinkhe chwng dakti dakti thangkha ta nogo sogwina nango bwla hor wngkha hinkhe ba. Hinkhe guys nogo phaibai ukubai kisa rest khaikha, rest khaimani pore hinkhe omo norok bo nukkhwna tam songwi tong kisa blur wngwi tongkha. Omo hinkhe chicken skin, tok bukur, tok bukur do. Sabni banta, sabni songwi tongkha hinkhe omo special chini wakni bagwi chwng wakno charina naio obo. Muya bai swtwi kutok bwswk thogwi tongkha. Bahai motom motom. Moso hinkhe yoksasa. Tei kaisa mui tongo do song tong. Tai kaisa special curry hwnkha hinkhe omo norok sinino tongkhwna, hinkhe kisa siniya phano wngmano hachalni twi haidiba omo hinkhe mutton curry. Aswk dini pore ang mutton curry chana nai tongo, se bo balukha hinkhe ba, hinkhe norok bo ani video o aswk kaham wngo daily daily nukya na mutton curry no. Chaya balukma bagwino tini khe chasinai no hari bwswk se motomwi tongkha. Hinkhe guys, ani video aswk jora no wngsinai, norok bai next video malai phinai, kaham kwrwng tongkha hinkhe jotono no good night.